o le pese na tusia na yo mātou taita. O le pese whawheloa mo le pese whatoa ia o ia foi lea o le afua teimina le pese. Ina ia sao le lei e tusa malona fina ngalo a maona manatu ia malangona sa ia tusia i upo le pese. Ia usi lau whafonga. Pese foula vale se pese na mai se simea. Ala mātou usuina nea fiafi. Ia tele se mi ingo le ri maspati mo Yesu whaftai.